ɣ-d-teldiḍ yiwet, a xalti Zineb, ad nwali ma leggaɣet? Ad m-d-ldiɣ. Meckitt. Allah ibarek, aḥuddu aḥunnu fell-am. Akka d-twalam ihi d lmeqruṭ n temɣart n 81 n ssna, neɣ 81 n yiseggasen, mazal lbaraka, mazal lecɣal n teqbaylit teddun deg idammen-is. Ur kem-ttɛeṭṭileɣ ara aṭas a xalti Zineb, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. D acu-t wawal-im n taggara ara d-tiniḍ? Awal-iw n taggara, balak ad wen-yeɛǧeb lmeqruḍ-agi. Ad xedmen am wagi, ad nexdem. Ad txedmem am wagi, ncallah. Ncallah. Win imennan ad t-ixdem, ad t-ixdem. Ncallah. A sidi, ad sellmeɣ akk ɣef uxxam-iw, ɣef warraw-iw, akk ɣef taddart-iw, akk ɣef win ssneɣ. Akk kra n win ssneɣ, sellmeɣ fell-as, ncallah. Ncallah ad yaweḍ sslam-im. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, gemmaḍ akin, gemmaḍ akka. Nessaram teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, nessaram iɛǧeb-awen lmeqruṭ-agi n ccerfa. Am akken i wen-d-nniɣ, ɛerḍeɣ-t yakan, iḥudd-d neɣ d amxalef, akken neqqar. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur ɣ-ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.